Gael Moore fada. Dierig yn slitter ffos yn y dalwm. Fachta yn tygu Walter Walsh. Walter Walsh y gwalus da. Gwrs eisiau och hwl yn y gwyn i fynd iddig. Bwyrt ag y Walter Walsh ar ysid las nawn. Ond gyd ffwl un ag y Walter. Ond ffordd gofyd i'n bwcs lewn i ddim. Bwyrt ag y pan y teif lŷn i. Fachta gyhol yn tyn. Ag y Sean Cew. Ys da gyda Jeff Brennan ag y synyn. Tri yw pwynti ag y Jeff Brennan. Tig un ag y hen gydisa. Mohlor na porcio yn Baltasa Brian Stapleton. A mach gyda Sean Corden, bwyt yr aig, chance yn eisiau chwl. Wa, yn a chwl, Edson, yn a chwl, dy hobr y ddorn y ge David Collins. A gym o'r tystig sy'n chwyni, ond slithyr cwrw bwyt yg y Sean Corden, Edson, gyda David Collins. Ac ys dyn tygym o hanson yg y Thomas Butler, ysdach gyda Adrian Clear. Adrian Clear, gyda John Dwyer, chance yn chwl, yg y chwl, yg y John Dwyer. Ond cwl y fi tastoel yn syn. O, hobr y ddor yn agos yn ish. Beg am eich anna am eich dygyn i ddyn y ffwr yn isio. Marsyn, dish yn so. Ege, hobr y ddor yn agos Brian Stapleton. Brian Stapleton, bwynt ag o hard ag e. O, cam clot y ffad ag e Brian Stapleton. Anna pwynt y. Pwynt y inspirod eich yn syn ag e Brian Stapleton. Wynt ag y glwt ag ach. Fiach ar sy'n dychosynt ishtig yn syn ag e Liam Butler. Ni wyt ti'n rhoi hi, dyn ni fod yn hynny ddim, rhaid yn gaffni. Wyt y trasna to, yn eisiau Walter Welch, chans y gyfaf! Walter Welch, cool yn ddech ag Walter Welch. Pyn y tri gydisa ag Walter Welch. Cwg feddwr ystahad yma chwn moed i Canis Mahar. Canis Mahar y glwysig, ta se gwrs y glwysig, chwch yn eisiau ei chwm yn gyrwyr. Mach dos dy cos yn tŵyd i, a mach bol yn ei cael nesyn. Gylwyd Pomasoch. O, mŵr ffadys, dechrau Joan y Carno i gyd. Chans y stig yn ôl o boed ychw. Chans y sgwr yn tyg i John O'Dwyer. Ach, ni ta, ta pwyntel i gyd John O'Dwyer. Nis nŵr i o fe gynddo hyr. Nor dylw, ond sydd ydych chi eich yn talw. Ond dyn y ddi yr ys dy ha awn yn syn Michael O'Brien. Wyt ys dech yn tyg i gyd i Brian Stapleton. Brian Stapleton, gael! Dyn nhw'n olaf i ddysgu. Yn adwg siedig yn Maltwy. Sianne yn sgwrdd yn so hen y ffeithi hen y gael cilchwynig. Do siedig y gael tabrwyd arnyn.